Daluyon. Napalabas, inasitgan ni Mateo ni Marcela, ket allukuyen na kumadaytoy nga ginana, ken agipaunag iti taraon. Ngem binugkawan ti baket ti anak na iti sango dagiti kalugaranda. Banag ang nagsakitan ti nakem ni Mateo. Iti sabali abangir, nalaos ti ladingit ni Vanessa. Apaman anaamuan na ti ipupusay nila kay Mindo. Kinid daw nga ron ti babae ti ipapanda ka ni Helen iti lugar da Mateo. Apaman ang nakagtengda iti lugar da Mateo. Ni Helen tinakisarita ka ni bakit Marcela. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Aging gakadiita. Awan pay laeng ti resulta ti pananggimbestigar dagiti pulis. May papan iti pan nakapaltog ni Mindo, Marcela. Di ako namnamaan nga dapay nasaya at abanagan ti investigasyon. Ambok at... Sa dino tinagkapuan da kita? Excuse me. Marcela, kita tinakasurat ka dagiti simmang pat asabong tinatay. Excuse me. Hoy! Da kayo! Ipanaw yu dagita asabong tinatay! Sa anak nga umawat itinagap iti dayjay nga Andro! Ipanaw yu dagita kunak! Ipanaw yu dagita! Manipod dito'y ayan ka. Makita nga kakaribusol dagiti tao iti lamayan. Sigurado aga po kadagiting patulod mi asabong tinatay. Sigurado ang nakarkaron niya agpungtot ni Bakat Marcela. Kat no kaskasana, amangan no maatake kat matay-matan. At adan niya gladingit ni Mateo no mauluyanan ultimo ti inana. Sigurado damat na managsakan ni Boss Andrew no mapasamak ti kasta. Rumbang ko mga daki di balay. Tapno. Mateo! Apay Manuel. Ada mapaspasamak di balayaw. Anya tikat mo sawan. Oh my God, sumurot ka kanya. Naskin nga agsublit ay jay. Darasam! Ay nakaagkalma ka kuma Marcela. Pangaasib. Dagiti awanan bain. Ayop! Ayop da! Marcela, huston. Sana bale. Tawanan dagiti lalaki nga agitulod ko maitisabong tinatay ang naggapo ka ni Andro. Awanan bain dayjay alalaki. Ayop dayjay! Marcela. Mateo, nakapungtot ti inam. Kaputan da imay dito'y anangyag ka dagiti sabong tinatay ang naggapo ka ni Andro. Anya? Dahita ti agpaiso. Maala, si kapay laang ti makaamok ka ni Marcela. Saan? Siyak ti mga si kaso kadagiti aglamlamay, solidad. Panawan kayon! Ay, Mateo, maawatam ko madya inam. Di kay agdanag na nasolidad. Awanan niya man na kanyak. Maawatak ni Nanang. Sigurado kay tilaytangan niya wag mo kanya, Torko? Wen boss, nagkakaribusoda. Kat amok latan. Nakaro laki diti pugdot na niya Bakat Marcela. Sigurado ka? Wen boss, nakitag ngamin dagiti tinangdanak ka nang itulod ka dagiti sabong tinatay. Pimanaw da nga imut-dabot lang dagiti sabong. Kasta ka di? Wen boss, kalpasan na. Nakita nga dardara sa simangpat ni Mateo. Iso nga muklatan, at dalaki diti sana nasayata na pasamak. Kalpasan na nakita da, dagitim patulod tayo asabang tinatay. Nasaya at no kasta, Torko. Oh, Ket, ayan mon? Kapampanaw ko iti tayo lugar, boss. Ang supli akong lida. O sige, urayan ka lang dito'y, Torko. Anya kano tinapasamak iji ayan da Mateo. Apay ang nagdardaras api manaw da Mateo kan Manuel. Jack pa'y matam mo, Vanessa. Ay, Loretta, madandanagan nak. Agpada talaang.
Ngam saan arumbang ang mapantay jay. Ang mga non niya ti mapasamak no makita na ta ni Nana Marcela. Nagrigat mo tanti kasto eh. Aganos ta, Vanessa. Nangrunakan ka. Ipagpagapumlaangan iti relasyon nyo kan ni Mateo. Amangan no nakarkaro at dumakkel ti parikot, iti kanito ang makita na ta ni Nana Marcela. Amangan no anya pa iti mapasamak. Talaga nga awanan ba inday jay at tao, Helen? Nakita mo't siguro tinaramid na. Agasam ta dapay laganas na amang ipatulod iti sabong tinatay. Marcela, kas itinako na itayan ni Soledad. Pagkalmaam ti Bakim. Saan ka pa iluyos iti riknam? Amangan no niya ti mapasamak. Talaga nakaro ti suron ko. Awanan ba inday jay nga Andro? Anya ti kayat na pagparangan nga inosente iti napasamak iti asawak. Marcela, No jak malapdan ti bagik. Amangan no anya pa iti maaramid ko. Amangan no siya kun amis mo ti mangsungat iti dayjay nga awanan bain. ay day tatisan mo nga aramidan, Marcela. Amangan no niya ti mapasamakan ka, nagdarasudos ka. Di mo na ikaskaso day dyan napasamak. Sana bale, tapi manawan dagiti imay dito nga addaimot na asabong. Lipata mo, Marcela. Sigurado ka nga okay ka laang, Mateo. Saan da kapag danagan, Nana Soledad? Awan anyaman na ti saan apa na nga si kaso kanyak ni Nanang. Barok. Kabailak nga anusan da kita. Awan ti rumbang apag danagan nyo kanyak. Ngam ti jak siguro maaklon. Kat no mairaman pa ni Nanang apakapasamakan ti dakas. Daytan ti jak maklon. No mapasamak ti kasta. Amangan no jakon malapdan ti bagik nga agaramid iti maikaniwas. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Mateo. Amangan no mapilitan nagtunga umutang iti biyag na Soledad. Ay, Diyos ko. Saan ka ko mga agsao iti kasta, Barok? Amangan no adda makangagkan ka. Ibagbagak lang tagpaiso. Iso asapel ako ma. Ta saan adumteng tika nito adyakon makapagtagpal. Gapoto no mapasamak data. Talaga nga aramidak no anya timbagak. Kayat mo asawan. Ni Manong Andrew tinagtaudan dagijay asabong? Wan Loreta. Wala ka nagpungtutan ni Nana Marcela. Nagkaro ti ungot na. Dandan imbarsak na pa'y dagiti sabong dagiti nang ito laud. Anyan ni Manong Andrew. Anya ti kayat na apagparangan. Diyak mo Loreta. Ngam no panunuto ka na imbag. Kasla kayat na ti mangsoron. Uno mang buisit. Anya? Atap kumutlakit di dayta Sana kasiguradaw. Naimbaglakit din Tanaira na nga daijay dananang kan Nana Helen. Isuda tinangatipak ni Nana Marcela. Anya pa iti kayat mo nga ramidak, boss. Ibagam laeng, si dada anak amang ipatong palitan niya manaplanom. Nang rona no para iti pakabwisitan da bakit Marcela, kanday jaya Mateo. Agpampanunutak pa nga rodtor ko. Talaga kayat ko idaabwisitin. Bayat anak masayag pa lang ti bangkay nila kay Mindo. No kayat mo, boss. Barsakak laeng iti Granada ti Balayda. Torko, sana mabalintay ta. Sana mabalintay kasta planom. Sigurado ang madaksan ta. Ha? Kasano kumamadaksan ta, boss? Igem mo iti tengad dagiti opisyal ken amin a posible a pagkamangan dagiti umili iti dayto a probinsya. Torko. No labsan tag sarita, boss. Si kanti Diyos iti dayto a probinsya. Rombang lang agparintumang ken katagita gindag iti dayto a probinsya. Nga uray sa dino pa'y asuli ti ayanda. Dumtang tunay ta ka nito. Di kagdanag. Awan to apulos ti maaramid dagiti agin lalaing no saan ati agtamad kanyak.
Sigurado da ita, Torko. Anya ti pampanunod, Vanessa? Sanak ang makaid na nga dalatan dito'y Loretta. Nang runak at umadanin ti tabon ni Tata Mindo. Anya ti pangpanggapam? Saan mo't siguro nga agungot ni Nana Marcela no bilang tamakitabon ta? Ha? Nga ta? Ang mga nuanyakit di ti mapasamak. Loretta, awan mo ti daka sa pinsarta, san ka di? Makipagrik na talaang. Iso ang makitabon ta. Sa bagay, husto ka. Awan ti dakas nga aramidan tay jay. Ipakita talaang ti pan nakipagrik nata iti napasamak ka ni Tata Mindo. Kan maysa, awan mat ti sabsabalin no panunutan a naimbag. Inraman na talaang ni Nana Marcela iti gura na iti kabsat ko. Loretta, Isu nga agda puntom, Vanessa. Saan mo't siguro ang makaungat ni Nana Marcela no bilang tamakitabon ta? Boss, talaga ka di asan tagagtignay. Anya tiket mo sawan. Boss, last night itantilamay nila kay Mindo. Inton bigat, itabon danton jay pobre alakay. Awan ti mapanunot ko nga ramiden apakabwisitan ko ma dagita dayjay. Kun maysa, sikan tinang ibaga nakaalerto dagiti lalaki akakalugaran da. Agpeso dita, boss. Ngam no pagtignayin ta dagiti tao ta. Awan na pulos tigaway dagita ginlalaing nga gindagijay. Babae ni tikas ta nga ramitin ta, boss. Sigurado ang nakarkaraw pa nga agladingit kan makapasar iti nagpay duma sa dagiti nga gina. Nang runa di ginlalaing ani Mateo. Bayan pa lang, Torko. Santang agtignay. Ha? Sigurado ka, boss? Win. Baybaya mi dang agladingit iti maudi arabi iday jay alakay Mindo. Okay. Sikat ti magama, boss. Tinasayat, hinta kita glibliwa. Hingkay sagana jilugan, tama panta iti club, di takabangibang nga ili. Kumusta taglawlaw, Manuel? Awan terong nga pagdanagam, Mateo. Nakaalerto amin dagiti kakalugaran tayo lalaki. Awan ti basta makaaramid iti saan anasaya at ita amaudi arabi iti lamay ni Tata Mindaw. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Jack kayat nga damang riribok iti maudin akan ito ang makadin namin ni Tatang. Mateo, Ang mga nuanyakit iti mapasamak. No saan tayo nga galiptak. tinagdanag Mateo. Da kamin ti makamong agbantay itaglawlaw. Loretta, Mama Helen, adda tayon ditoy. Vanessa? Agtalinaad kayo pa lang dito'y lugan, Vanessa. Loretta, siyak lang ti dumanon di tabalay da Marcela. Mama Helen, kayat mi kumamot ti mapandita. Vanessa, balasang ko sa anon. Kasayaatan nuliklikan tayo lang ng tanyaman na mapasamak. Isung agtalinaad kayo latan dito'y lugan. Siyak lang ang ti dumsaag adumanon di tabalay da Marcela. Tamadamdamalaang, addan tunti karro amang sukod iti bangkay ni Mindo. Sige, Nana Helen. Agtalinaod kami dito ka ni Vanessa. Saan kamin? Anong saan? Saan tanton ang makita ti amam? Maitabunan no madamdama. Nanang, agbalin tayo kumaanatibkar. Nangronakin ka. Ang mga noan niya ti mapasamak. No kanayon kalatan analitay, kan sangit na sangit. Tiyak malapdan ti bagi. Tiyak maaklon ti napasama kiti amam. Nangruna katambok noan niya ti makagapo. No apay agastoy tinagbanagan ti amin. Nanang, Tiyak tapulos mapakawan dagiti awan. Dagiti awanan bain. ha? Talaga natangkan ti ulo dagiti ang awanan bain. Payman! Nanang, sa dinuti...
Agturong ni nanang iti nakaparada alugan da Vanessa. Anya ti aramidan ni Bakit Marcela, kada Loretta ken Vanessa. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, madama ti panagsarsarita da Helen ken Marcela. Kabayatan ti panakalamay ti bangkay nila kay Mindo. Ididimteng dagiti lalaki ang nakaimet iti sabong tinatay. Ket nakalanad pa'y ang nagtaod ka ni Andro. Nalaos ti pungtot ni Nana Marcela. Apaman ang nakita na dagiti sabong. Ket pinapanaw na pa'y dagiti lalaki ang nangitulod iti daytoy. Iti sa bali abangir, nalaos ti ragsak ni Andro. Apaman ang naamuan na noan niya tinapasamak ijay lamayan. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Dimteng ti kanito a maitabunan nila kay Mindo. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapolwan. Daluyon! Nanang, agbalin tayo kumaanatib ka. Nagrunagan ka. Amangan na niya ti mapasamak no kanayon kalatan analiday ken sangit a sangit. Jak malapdan ti bagi. Jak maaklon tinapasamak iti amam. Nangruna katambok no anya ti makagapo. No apay akastoy tinagbanagan ti amin. Nanang, Jak tupulos mapakawan dagiti awanan ba? Dagiti awanan bain. Talaga natangkan ti ulo dagitang awanan bain. Payman! Nanang, sa dinat... agturong ni Nanang iti nakaparada alugan da Vanessa. Delikado detoy. Surotek ni Nanang. Amok nga da kayo dita unag! Vanessa! Loretta! Pumanaw kayo ditoy! Saan kayo ang masapul ditoy? Pumanaw kayo ditoy! Saan kayo ang masapul ditoy? Pumanaw kayo! Pumanaw kayo! Gusto daytan! Pangasyo! Dinaklakdan itar aramidak matayo! Ibatanak! Nanang, nakapapain! Dagiti adda iti daytoy alugan ti rumbang ngagbain! Sana siya! Isuda ti rumbang ngagbain! Nanang! Helen, saan ka na makibiyang? Ang mga nusikapay ti pangibawingan ni Marcela iti pungtot na. Hanggang solidad. Ang mga non niya ti mapasama. Dayjayan, pimanawon ti lugan da Vanessa. Iso adikan madanagan. Solidad. No kumprontaan na ka ni Marcela, pagparangamlaangan asaan mo ida kakuyog nga imay ditoy. Iti kasta, saanen ang madagdagan ti pungtot ni Marcela? Kat saan asika ti pangibawingan na? Boss, nakita mo't siguro dyan na pasama. Wen, manipod dito'y ayanta. Nakita tang agpadpada no kasano a pinampapampag ni Bakit Marcela tilugan ni Vanessa. Napalalo ti pungtot na, boss. Kasla pabasulan na matan ni Vanessa nga iso ti makagapo iti panakatay ta asawa na. Pasensyakan, boss. Ngam, kasjay lang ti interpretasyon ko. Iti nakitak ajar ni Bakit Marcela. Kaslaki din ni Vanessa ti atapon na agapuanan ti panakatay ti asawa na. Gapo iti kasjay nga naramid na iti lugan ni Vanessa. Nagsakit tinakam ko iti kas niya napasamak, Loretta. Apay akas di mo ito ni Nana Marcela. Apay. Vanessa, pangaasim. Saan ka ngagsangit? Saan arumbang apailuyos ta iti napasamak itay? Diyak lamag nun tikas di napasamak. Apay anas kan nga aramidon na tikas di kadataytay. Kinapudnula. Nasakit mo tinakam ko? Ngam ikagkagumaak ang maawatan ni Nana Marcela. Loretta. Day kalaangan ti maaramid ta ita, Vanessa. Maawatan ta kumati anyaman nga ipakpakita ita ni Nana Marcela. Gaputa na karo ti pan nakapasakit na. Manuel, pangasim, alalayam ni Nanang, di na kayat nga masidagakan kwa na. Di ka matanagan. Itay pala na ibilin ko kadari din kun Leo dayta. Kas makita mo daw. Saan tasin sinaan ni Nana Marcela? Oh,
Di kagdanag Mateo. Kundi ka kung magpailuyos iti napasamak. Ipagpagapumlangan iti panangitabon tayon iti amam. Oh, Pangasim Mateo. Nay, mapantayon Mateo. Itabon tayon ti amam. Bas, dagiti laengan agi natin nabati ti Kamposan to. Anya ti kayat mong aramitin ta? Anya pa'y ko ma. Buwisita kita. Sige, boss. Back-upan ka. Duwata nga masidag ka dagwada. Oras siyaklatan. Awan tumot latigaway da kanya. Boss, kasayaatan ng tinakasigurado. Saan tangam mo nung anya ti aramitin da dya Mateo? Nasaysayaat mo't lang no agdaag ang nakaalalay ka. Tapno saan ang makaporma da dya alastog no kaskasano. Sa bagay, nasaysayat nga agpaiso day ta na panunod mo. Mala, oh my God. Asit ganta, dagitagi na. Maawatak, no bilang tababalawon nakita, balasang ko. Mama Helen, Amok na itilaksid ti naramid ni Marcela. Kaya't yu ko maitay ti sumurot ije Camposanto. Ngam linapdan kayon ni Loretta. maawatak, Mama Helen. Pasensya kamutan no jak imasidag idi naramid ni Marcela ti kastay kada kayo ni Loretta. Amkak ngamin adumakkel ti parikot. No bilang talinapdak ko man ni Marcela. Maawatam mo't nga taitan ti kayat ko asawan Vanessa. No apay nga ikagkagumaan ka abagbagaan, may panggap itikid daw kan ka ni Marcela. Uwan, Mama Helen. Maawatak. Kat sapay la kumata lumiklik kapaylaan ka ni Mateo. Iti kasta, saan amadagdagan ti parikot? Anya ter aramidin nyo iti buyot mo ditoy, Andro. Apay Mateo. Dakas ka din o, da kami man dito Camposanto. Panagkuna, kahit saan nyo ako ko da ito eh. Tapno paritan da kami kit din nga may dito eh. Nagpuskol ti rupam nga da ditoy. Amok nga da pa kainaigam itinapasamakin ni Mindo. Di ka kadag pampanuno, bakit Marcela? Ha? Nagbastos kamutin ang makisasao iti inak, Andro. Apay, rumbang ka di araaman ti inam, ama nagatap, ah? Sa anak nga agat atap laang. Amok nga da pa kainaigam itinapasamakin ni Mindo. Imbagakan kayo din bakit Marcela? Awanak dito yung lugar tayo, idinapasamak ti kasjay ti asawam. Iso agdinak pabasulan si kaabakat. Talaga bastos ka! Turko, relax ka lang, Wen. Well, boss, ngam lading itak. Jak isalikad to'y paltog ko. Tapno maaramat ko at agos no kamari di tatao. O, anya Mateo. Nangagmamatay bagat ibuyot ko. Anya ti aramidam ita. Ah? Oh, nanang, umay kayon. Pumanaw tayo dito eh. Uwan, mapantan. As, pinanawan da tabatan. Baybayamitan, Turko. Tinapatag. Nakitak ti butang kadagiti mata ni bagat Marcela. Kat amok. Agtali na eden dayjay apa nagbutang na. Agumukin dayjay iti barukong na. Vanessa, kumusta kan? Saan anasaya at Loretta? Nang runak at saan kami pa'y nakapagsarita kan ni Mateo? Kasayaatan no tong palenta tibilin ni Nana Helen. Saan arumbang agdarasudos ta? Narigatan. Amok ti marikriknam. Maawatak. Nga mamati ak amaikan kayo matlang iti gundaway nga agsarita kan ni Mateo. Sapay la kuma, Loretta. Kabailan ka at tulungan no maipapanan iti dayta. Da kami kan ni Manuel. Agyamanak. Ngam no ita, kasayaatan no agtong paltapay lang iti bilin ni Nana Helen. Namukla kas tati mapasamak.
Saan kami pa'y kumapimanaw kadagiti kakalugaran tayo di kampusan tayo? Ngam no saan kayo apimanaw? Ang mga nuan niya pa'y tinapasamak, Manuel. Di orean niya ko man tinapasamak. Nakasagana kami mo't kadagiti kakadwakad. Banag asaan kumot niya itulog. Diyak kayat nga dapay sa bali ang may sagmak. Gapulaing kada kami kininanang. Mateyaw, Iso na laeng taninanang tipang panunotat. apay Mateyaw. Manipod naggapo kami ijay kampusan to. Di nagpay kinasarsarita Apolos. Iso nga rod niya imayak dito yan. Tabaring mailiwliwag ko tiriknak. Kat saan ang madagdagan ti sakit tinagam ko. Mamatiak ang mapunas tumot lang tanyaman anabukol agura ken katinam Mateyaw. Gagangay lang dadya. Gaputa kang itingitan nga rod ti panagladingit na. Gapu iti kawanan day di tatamin daw. Manuel. Ang mamatiak. Agsubling tumot lang iti sigod ti amin. Mapunas mo't lang ti gura ken ka ni Nana Marcela. Di ka kadipay la maturog, balasang ko. Diyak pa'y lagtuglap, Mama Helen. Iso nga daak pa'y lang dito yung agpapaangin. Ay, kat no jak mariro. Ni manan Mateo ti pampanunutem. Husto ka di? Saan ko nga ilibak, Mama Helen? Damagak man ken ka, Vanessa. Apay akas talauna yun ti panang pampanunot mo kan ni Mateo. Ha? Panagkunak kat awan pa'y mati relasyon nyo. Husto ka di? Uwan. Uwan, Mama Helen. Awan. Nasaya at mo't no kasta. Tano bilang adda kuma. Sigurado ang narigrigat manen para kada kayo ti sitwasyon nyo ita. Boss, nakaul-uli magkamat. Apay ka di. Kaya't kung aminin ang mapapanawan, dagiti amin ang mamirmiraot ngagnanaad itiasidag ti pagminasan. Kanayon niya ibagakin ka, boss. Maaramid mo ti amin akayat mo. Tatanggal mo mat ti amin yung otoridad iti dayto a probinsya. Saan na rumba nga pagparikot ang pwede ita? Torko, No pampanunutom mat ti may papankin ni Vanessa, boss. Panagkunak, kat saan niya iso tagbalin alapad iti kayat mo nga ramidan. anyat kaya't mo asawan. Boss, kasayatan pa'y kidi. No aramatom apang blackmail kini Vanessa dagiti mamirmiraot nga agnanaad iti dayja lugar. Anya. Oh, saan kidi, boss? Nasidag kini Vanessa dagiti agintag ijay. No bilang iso dati aramatom apang blackmail kini Vanessa. Amangan, no manugot dayjay itan niya manakidawam kenkwana. Nagsapa ka mo ten anak kariing, Vanessa? Adda kan dito hardin. Kabisado kung ti kasta pa nagsennaay mo. No anyaman ti pangpanggapam, agpanunot ka kumapay. Amangan numang parnoy lang iti nakarkaro aparikot dayta. Dayta nga rod ti pagamkak, Loretta. Iso ajak makaikagdang iti rumbang nga aramidak. Vanessa? Kadag ito'y apanawan. Rumbang ko mga anandi ngayak ni Mateo. Nga maamakak nga mga noan niya ti mapasamak. Dahita nga rudkat. Iso nga agtanang ka kumapay laeng. Narigaten. Amangan numanayunan ti pagparikotam. Ikagumaak. Ngam no bilang laang tadyak malapdan ti bagik. Makaammo ditan. Nakaluto ako ni termosar. Naidasar ko matan iti lamisaan. Tinasayaat. Inakriinganan ni Nanang. Sapel ako ma. Tasaan na kun akagura ni Nanang. Sapel ako ma. Tanaamiris nan niya awan ti basol ko iti napasamak iti day di tatang. Agtuktok akan.
Nanang? Agring kan. Nakaluto ako ni termosar. Nanang? Ni. Apa yung ngay? Akaslasan amang mga ninanang ti panagtuktok ko. Nakalukat mo't kayam. Ilukat kulatan tiri daw. Nana! Nanang! Anya tinapasama kaninana Marcela. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Daluyon!